Karina, Bantay na bantay na. Bahel. Tumira ng tres. Rebound by Bahel. Marino, dumidiskarte. Nabitawan, kabilang tan. Sabali, pass to Bran. Easy. Basket. Tumilo. Pass to Carino. Naagaw. Carino. Carino. Ano ba yan? Save ball. 5 minutes. And number 100. Ayan na. Ayan na. De Lima. Tumahel. To Marino. De Lima, tumilo. Milo, teammate, number 4. Isa na lang ang kalamang ng Barangay Cablon. Alupaya, Lobo, Double. Balise. Carino. Carino taking the ball. Alupaya. Carino. To De Lima. Number 19. Ipyong to Alupaya. Alupaya, three. Garcia. 35. Garcia, lobo, pinasa kay Yuan. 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 Garcia. Carino. Alupaya. Tumulaw. Tumalag. Tumulaw. Muraw, pass, Tan. Tan, long two. Good. Looking for his teammate, pass to De Lima. De Lima. Binigay kay Manawi, Napulot. Napulot. Pass to Garcia. Pinabayaan. Garcia. Tumraw. And Delima. Delima, involving ball. Ayan na. Pass to binalik kay Argoña. Rebound. Time for Argoña. Argoña. Mahel. Lamang na ball, Barangay Toblong. Mahel, Dualiles, si Manawi. Easy 2 points. Arjuna, to Tan. Tan, Arjuna, maliwanag. 2 points. Rosario. Rico. To deliver. To Mahel. Loco. Loco. Rebound, Rosario. To Garcia. Arjuna. Mahel. To Mahel. To Manawi. That's it. Mahel. First throw. Narcisa. Mahel, Davidson. Sumabaw. And Garcia dribbling the ball. Pass to Tan. Tan to Liwanag. Liwanag to empty pass. Mahel. To Manawi. 10 seconds, shot clock. Baliktad! Mahel, to Mahel. Alutaya. Alutaya, Cabezon, and walang foul. Thank you. Rebound, Milo. Delima. Delima na oportunidad. Delima. Rebound. Tumalasan. Suarino. Tan. Alutaya. Tumulaw. Tumulaw, tumulaw. Tan, Arbaw. Garcia. Sebo. Alvaya. Loco. Tuloy. Rebound, Rosario. Pass to Balisi. 5 seconds, shot clock, 5 seconds. Garcia. Tuloy. Basket! Garcia. 65-48. Back to Garcia. To Alvaya. 10 seconds left. 10. Dilima. 10 seconds left. Sumaladan. Garcia, to Balisi. Balisi. To Alvaya. Garcia dribbling the ball. To Alutaya, Alutaya, good. Garcia, 10 to shoot. Garcia, three. Basket. To Carino. Nakalusot. 5 seconds left. Wow. 10 seconds left. Wow, good. Rebound, Sandoval. Steal. Torino. Alutaya. Good. Rebound again, Alutaya. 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 10 seconds left. And 3 points. Ahead, ahead. Ramirez. Wala. Rebound. And it's another lead. Garcia. Garcia. Rebound. Rodriguez. To Carino. Steal by Garcia. Basket, steal. Ayan na. Sandoval. Pass to Tan. Tan, long two. And good. Pass to Vasquez. Back to Rodriguez. Drop. Pahel. 10 seconds left. And it's a traveling. Garcia, Sandoval, long two. No, rebound, Pahel. To Landingin. Landingin. 67-98. Garcia. Silvio. Tyson. Wala. Basket. Time, no good. Sandoval, rebound, Landingin. Pero nabitawan. Sandoval. To Garcia.